Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan informasi Mengenai tiga jenis padi impari Yang terbaik menurut Kang Mumu Yang cocok ditanam di musim penghujan Yaitu di tahun 2024 karena memiliki produksi yang tinggi dan ketahanan terhadap hama penyakit yang cukup baik, jenis padi impari apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai selesai, dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Yang pertama yaitu jenis padi impari terbaru Impari 50 Marem Jenis padi ini merupakan varietas unggul baru padi sawah yang tentunya padi memiliki produktivitas tinggi dan ketahanan yang lebih baik dan unggul varietas ini merupakan hasil silang ganda antara cisantana MR183 dengan F1 IR66160 dimana impari 50 Maram ini memiliki rendemen beras kepala cukup tinggi yaitu 88,8 persen menakjubkan bukan ini namun ada kelebihan juga ada kelemahan Jenis padi ini memiliki produktivitas yang sangat tinggi dengan rata-rata 7,4 ton per hektarnya. Dengan potensi hasil bisa mencapai 9,6 ton per hektarnya. Batang yang kuat dan kokoh, tahan hama sama penyakit terutama hama wereng penggerek batang dan juga HDB serta tahan terhadap penyakit belas memiliki kekurangan menurut kangumu eh, karena daerah kangumu biasanya mengkonsumsi jenis-jenis padi yang pulen tapi ini tipe nasinya perak tapi bagi sahabat Kang Momo yang biasa menanam padi dengan jenis tipe nasi yang perak ini menjadi rekomendasi karena ketahanan dari hama dan penyakit dan juga tahan dari roboh, kemudian produksi yang tinggi ini bisa menjadi salah satu Pilihan bagi para sahabat yang ngomong, karena di daerah tertentu ini biasanya nasinya digunakan untuk nasi goreng, ya, para sahabat. Walaupun bagi para sahabat yang tidak menyukai dengan jenis padi yang tekstur nasi yang perak, tapi ketahanan terhadap cuaca ekstrim di tahun sekarang ini ini menjadikan rekomendasi bagi para sahabat kamu untuk ditanam di tahun 2024 yang selanjutnya yaitu jenis padi impari 49 jembar dimana jenis padi ini merupakan kebalikan dari Padi Impari 50. Jenis padi ini memiliki rasa nasi yang enak dan tekstur nasi yang pulen karena ini merupakan turunan dari Ciherang. Impari 49 Jembar ini merupakan hasil persilangan antara Ciherang dengan IRBB 50 perpaduan antara ceherang yang merupakan varietas unggul yang berdaya hasil tinggi dan juga IRBB50 yang memiliki ketahanan terhadap hawar daun bakteri selain itu ketahanan terhadap hama kurang batang coklat baik biotipe 1, 2 dan 3 menjadi keunggulan varietas baru di tahun 2022 Selain ketahanan terhadap hama dan penyakit, impari 49 ini mempunyai potensi hasil 9,5 ton per hektar, dan rata-rata yang dihasilkan dari impari 49 ini yaitu 7,45 ton per hektar. Keunggulan dari impari 49 yaitu menjadi salah satu pilihan konsumen karena dengan rasa yang pulen menjadi pilihan sebagian besar petani di Indonesia varietas ini menjadi referensi di mana daerah yang endemis orang batang coklat ataupun dengan hawar daun bisa memanfaatkan varietas ipari 49 ini selain bulir yang panjang dan besar kadar prosentase beras kepala mencapai 79,5% konsisten dengan tekstur gel nasi lunak dengan kadar amilosa 20,68% Yang selanjutnya yaitu impari 32. Di mana jenis padi ini banyak disukai oleh para petani di Indonesia karena memiliki bobot dan rendemen padi yang lumayan tinggi ya para sahabat. Impari 32 ini memiliki bentuk tanaman yang tegak dengan daun bendera tegak sehingga hama burung pipit tidak menyukai dengan daun bendera tersebut. Untuk umur sendiri ini 120 hari setelah semai Dengan tekstur nasi sedang yang memiliki rasa pulen seperti ciherang Untuk bentuk gabah ini medium para sahabat bisa dilihat sendiri bentuknya dan para petani juga sudah mengenalnya untuk jenis gabah impari 32 dimana jenis padi ini dan gabahnya banyak disukai para tengkulak padi Untuk potensi hasil sendiri ini bisa mencapai 8,5 ton per hektarnya Dan rata-rata hasil yaitu 6 sampai dengan 7 ton per hektar untuk tinggi tanaman sendiri ini sekitar 97 cm, tidak terlalu tinggi dengan batang yang cukup kuat sehingga tanaman ini tidak mudah roboh. Untuk ketahanan hama dan penyakit ini tahan terhadap penyakit hawar daun bakteri dan juga blast ya para sahabat. Kemudian ini agak rentan terhadap sama orang batang coklat ya tipe 1 2 dan 3 bagi para sahabat Kang Mumu dimanapun kalian berada yang memerlukan jenis benih yang tadi disebutkan dari Kang Mumu bisa dilihat di kolom deskripsi ya mungkin itu yang bisa saya sampaikan akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh